Tu peux avoir des diplômes, du talent, de l'argent, ou même un corps que l'on te sculpté. Mais si ton regard vacille quand on te parle, si ta voix tremble quand tu t'exprimes, si ta présence ne dégage rien, alors tout cela ne vaut rien. Le respect, ce n'est pas une décoration que les autres t'offrent. C'est une force que tu imposes sans élever la voix. Et cette force, les anciens stoïciens la maîtrisaient mieux que quiconque. Marc Aurèle commandait des armées entières. Épictète, ancien esclave, faisait trembler les hommes libres par la seule puissance de sa raison. Sénèque, face à la mort, parlait comme un homme qui domine le destin lui-même. Aucun d'eux n'avait besoin de crier, parce que l'homme qui se connaît, qui se possède, n'a plus besoin de convaincre. Il est. Aujourd'hui, dans un monde où tout le monde parle trop fort, où les opinions débordent, où les colères s'affichent, l'homme stoïcien se distingue par son calme absolu. Et ce calme, loin d'être de la faiblesse, est le signe de la suprême maîtrise. Les gens respectent celui qu'ils ne peuvent pas déstabiliser. Et c'est là que naît le vrai pouvoir. Le pouvoir du silence, du regard stable, de la parole pesée. C'est ce pouvoir que nous allons reconstruire ensemble. Voici les 5 lois stoïciennes pour être respectées sans parler fort. Le premier signe de puissance n'est pas la force physique, ni le ton de ta voix. C'est ton calme. L'homme qui reste calme quand les autres s'agitent devient, sans rien dire, le centre du respect. Regarde Marc Aurèle. Au milieu de la guerre, des pestes, des trahisons, il écrivait dans ses pensées pour moi-même. Sois semblable au rocher contre lequel se brisent les vagues. Le rocher ne fuit pas, il ne frappe pas, il reste. C'est ce calme-là que tu dois forger. Les gens te testeront. Ils voudront provoquer tes émotions pour mesurer ta solidité. Certains le feront sans s'en rendre compte, d'autres pour te rabaisser. Mais chaque fois que tu refuses la réaction, tu gagnes. Le stoïcien ne réagit pas, il agit selon la raison. Il choisit la réponse la plus juste, non la plus bruyante. Être calme ne veut pas dire être passif. Cela veut dire que tu contrôles la seule chose que tu peux vraiment maîtriser, toi-même. Et ce contrôle inspire le respect, parce qu'il est rare. L'homme qui ne se laisse pas emporter par la colère est un mystère pour les faibles. Il devient une énigme. Ils sentent qu'ils ne peuvent pas le manipuler. Et devant cette invulnérabilité, ils s'inclinent. Travaille ton calme comme un guerrier aiguise son arme. Médite chaque matin. Relis les pensées de Sénèque ou d'Épictète. Et surtout, dans chaque situation, demande-toi, est-ce que cela mérite mon énergie? Ne dépense jamais ton feu pour éclairer ceux qui préfèrent vivre dans le bruit. Le vrai respect vient de la retenue, pas de la réaction. Ton regard parle avant tes mots. Les stoïciens savaient que l'âme se lit dans les yeux. Le regard est la manifestation visible de ton état intérieur. Si ton regard fuit, si tu regardes partout, sauf dans les yeux de celui qui te parle, tu perds déjà le combat invisible. Si au contraire ton regard reste stable, présent, tranquille, tu imposes sans violence ta présence. Sénèque disait, « Celui qui est maître de lui-même est maître du monde. » Ton regard est le miroir de cette maîtrise. Il ne s'agit pas d'un regard agressif ni dominateur. Il s'agit d'un regard posé, ancré dans la conscience de ton être. Un regard qui dit « Je n'ai rien à prouver, mais je ne reculerai pas. » Le respect vient du contraste. Dans un monde d'agitation, celui qui reste fixe attire.
Dans un monde de bruit, celui qui reste silencieux fascine. Tu veux être respecté, alors sois la stabilité dans le chaos. Que ton regard soit celui de l'homme qui n'attend rien des autres, mais tout de lui-même. L'homme qui se suffit à lui-même est intouchable, et c'est ce que tout le monde ressent dans son regard. Travaille ce regard dans ton quotidien. Quand tu parles, regarde. Quand tu écoutes, fixe sans juger. Quand tu doutes, ancre ton attention dans le moment présent. Le respect commence par cette qualité d'attention. La plupart des gens n'écoutent pas. Ils attendent de parler. Toi, écoute pour comprendre. Observe sans réagir. Et tu verras. Ton regard deviendra ton autorité. La troisième loi stoïcienne pour être respectée sans parler fort, c'est de parler peu, mais juste. Les mots sont des flèches. Chaque flèche tirée doit atteindre la cible. Si tu tires sans viser, tu gaspilles ta force. Les faibles parlent pour combler le vide. Les forts parlent pour créer l'ordre. Marc Aurèle écrivait « Que tes paroles soient droites, que ton âme soit pure et ton action ferme. » Le respect vient de la cohérence entre ce que tu dis, ce que tu penses et ce que tu fais. Si tes paroles ne sont pas suivies d'actes, elles perdent leur poids. Si tes promesses sont légères, ton image le devient aussi. L'homme stoïcien ne parle pas pour séduire, mais pour édifier. Il ne parle pas pour être aimé, mais pour être clair. Tu n'as pas besoin de beaucoup de mots pour être entendu. Tu as besoin de mots vrais. La justesse de ta parole vient de la réflexion, pas de l'émotion. Avant de répondre, pèse toujours. Est-ce utile? Est-ce que vrai? Est-ce nécessaire? Si la réponse est non, garde le silence. Le silence est la plus haute forme de parole quand il est habité par la maîtrise. Les gens finiront par écouter ce que tu dis, non parce que tu parles fort, mais parce que quand tu parles, tu dis quelque chose. C'est ça le vrai respect. L'autorité tranquille du verbe maîtriser. Ne cherche jamais à convaincre par la force. Convainc par la clarté. La quatrième loi stoïcienne, c'est l'indépendance intérieure. Rien ne donne plus de respect que l'homme qu'on ne peut ni acheter, ni manipuler, ni intimider. L'homme libre attire naturellement le respect, car il ne dépend d'aucune validation extérieure. Épictète le disait clairement. Ce qui trouble les hommes, ce ne sont pas les choses, mais l'opinion qu'ils s'en font. Tant que tu laisses les opinions des autres dicter ton humeur, tu restes esclave. Et l'esclave n'est jamais respecté, même quand il crie. Le maître, c'est celui qui se gouverne lui-même. L'indépendance intérieure, c'est le courage de ne pas chercher l'approbation. C'est la capacité de rester droit, même quand on te critique, de rester serein, même quand on te rejette. Le respect que tu cherches à l'extérieur doit d'abord exister à l'intérieur. Si tu ne te respectes pas toi-même, personne ne te respectera. Cela veut dire, fixe tes valeurs et tiens-les. Ne change pas de visage selon les gens. Sois le même partout. L'homme stoïcien ne joue pas de rôle. Il incarne. Sa cohérence devient sa force. Et cette force rayonne sans bruit. L'indépendance intérieure est aussi une discipline. Elle s'entraîne chaque jour. Refuse les distractions mentales. Refuse les colères inutiles. Refuse les influences faibles. Chaque fois que tu dis non à ce qui t'éloigne de ton axe, tu deviens plus solide. Et chaque fois que tu tiens parole
avec toi-même, ton respect grandit. C'est cette indépendance que les gens sentent quand tu entres dans une pièce. Ils sentent que tu n'as besoin de rien d'eux. Et ce sentiment crée une distance, une aura. Tu n'as pas besoin d'imposer ton autorité. Elle se manifeste d'elle-même. La 5e et dernière loi stoïcienne pour être respectée sans parler fort, c'est l'action disciplinée. Le respect n'est pas un discours, c'est une conséquence. Et cette conséquence vient de l'action répétée, rigoureuse, silencieuse. Marc Aurèle l'a écrit. Cesse de bavarder sur ce que doit être l'homme de bien. Sois-le. Le respect ne se quémande pas. Il se construit, jour après jour, par le travail, par la constance, par la cohérence. Quand tes actes prouvent ce que tu es, tu n'as plus besoin de le dire. La discipline, c'est la colonne vertébrale du stoïcien. C'est la capacité à faire ce qu'il faut, même quand tu n'en as pas envie. C'est la rigueur dans les petites choses, la fidélité à tes principes, même quand personne ne regarde. L'homme discipliné inspire, parce qu'il montre par son exemple ce que les autres n'arrivent qu'à imaginer. Ne cherche pas à être admiré, sois admirable. Travaille, progresse, reste humble. La puissance silencieuse vient de la maîtrise de soi dans l'action. Et quand les gens verront que tu ne parles pas pour impressionner, mais que tu agis sans bruit, ils comprendront. Le respect viendra naturellement, sans que tu le réclames. Ces 5 lois stoïciennes ne sont pas des règles sociales. Ce sont des principes de puissance intérieure. Le calme, le regard, la parole juste, l'indépendance et la discipline ne sont pas des outils pour manipuler les autres. Ce sont des chemins pour te transformer toi-même. Le respect n'est pas un but, c'est une conséquence. Tu ne peux pas le forcer, tu peux seulement devenir le type d'homme qui le mérite. Quand tu incarnes ces lois, tu n'as plus besoin de parler fort, tu n'as plus besoin de prouver. Ton énergie parle pour toi, ton silence devient ton bouclier, tes actions deviennent ta voix, et ta présence suffit. Souviens-toi, les faibles crient, les sages regardent. Les faibles accusent, les sages agissent. Les faibles cherchent à plaire, les sages cherchent à être justes. Le stoïcien, lui, ne cherche ni la victoire ni la défaite. Il cherche la maîtrise. Et cette maîtrise, les autres l'appellent respect. Le respect ne se gagne pas dans les mots, mais dans la manière dont tu te tiens face à la vie. Chaque jour, tu as 2 choix. Réagir comme un enfant ou agir comme un maître. Tu peux choisir la colère, la peur, l'envie, ou tu peux choisir la raison, la paix et la force tranquille. Ce choix-là, personne ne peut te l'enlever. Deviens ton propre commandant. Dirige-toi comme un général stoïcien dirige son armée, avec fermeté, lucidité et calme. Ne parle pas fort pour prouver que tu es fort. Sois fort, et ton silence suffira. Et maintenant, si tu veux continuer à forger cette puissance intérieure, si tu veux comprendre comment appliquer ces lois chaque jour, rejoins cette armée silencieuse de ceux qui se maîtrisent. Abonne-toi à cette chaîne, parce que chaque semaine, tu trouveras ici les outils pour devenir plus fort, plus stable, plus stoïcien. Le monde n'a pas besoin de plus de bruit. Il a besoin d'hommes solides. À toi de choisir de le devenir.